Nawˬ k'a muiˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a, a shehˉ nawˬ k'a muiˬ ve chi, nawˬ k'oˆ leh, k'a muiˬ ve chi a ciˉ k'awꞈ nehˆ nawˬ k'oˆ leh, ciˉ k'a muiˬ hkawˇ leh hk'e ciˉ kuiˬ hkawˇ teˇ k'oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ a chiˇ mvuh ve awˬ hk'e, Laˇ huˍ awˬ paˍ vaꞈ shaˍ liꞈ k'oˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ paˍ vaꞈ shaˍ liꞈ k'oˆ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'a muiˬ ve chi awˬ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ ce a law k'oˆ leh, Laˇ huˍ a chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ, liꞈ laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw, paˍ vaꞈ shaˍ liꞈ k'oˆ cawˬ ve kehˉ kaꞈ nehˆ nawˬ k'oˆ naˉ mawˬ k'o, yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ k'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui co htaˇ k'a muiˬ ve hk'a dehꞈ k'a muiˬ maˍ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'a muiˬ chi awˬ shiˉ paˆ teˇ ceuˬ tiˉ maˇ heˆ law. Awˬ shiˉ paˆ 12 ceuˬ, mehˬ yaw ha hk'oˆ k'o, 20 chi neˇ cawˬ la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui oˇ hk'e maˇ te-o. Yaꞈ hk'aˇ chi nawˬ k'a muiˬ muiˬ ve teˇ maˬ hk'e te k'a muiˬ ve naˉ hk'e te leh, ciˉ kuiˬ a ma pawˍ ve ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ. Oˇ htaˇ oˇ teˇ co-e, oˇ htaˇ oˇ teˇ yanˇ, g'uiˬ tcuhˇ k'oˍ hpe tcuhˇ, sha tcuhˇ k'oˍ laꞈ tcuhˇ, g'uiˬ yaˇ uiˍ ve tcuhˇ mvuh hkui-e, sha yaˇ uiˍ zuhˬ ve hkui mvuh suh-e. Hk'e k'o G'uiˬsha te caˍ te taw paˍ maˇ cawˬ cawˬ hk'e te uiˍ la ve le G'uiˬsha k'oˆ na. Hk'e k'o, teˇ hpawˇ hpawˇ k'o uiˍ jaw yawˇ uiˍ la ve ceˇ, teˇ hk'e hk'e k'o mvuh jaw yawˇ mvuh la ve. Hk'e te leh g'awˬ hpfuhˇ g'awˬ hk'e zuhꞈ leh awˬ hpaˇ law ma law hpu la leh, huˉ a leh, miˬguiˬ hk'oˆ sha hpaꞈ laꞈ hpaꞈ htaˆ cawˬ tuˬ dawˇ nyi ve chi, hkuiˉ nuˆ suhˍ ceh tcuh ve k'o, shiˉ shiˆ k'oˆ ve law Laˇ huˍ hkawˇ hkuiˉ nuˆ haw le, shiˉ shiˆ suhˍ ceh tcuh ve ceˇ. Hk'e te chi leh mvuhˇ hk'awˇ k'awꞈ mui leh, k'awꞈ dawˇ nyi ve kaꞈ mvuhˇ hk'awˇ suhˍ maˍ paˆ e ve k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ zaˬ leh hpaˍ taiˍ hk'oˆ zaˬ leh k'awꞈ dawˇ nyi ve kaꞈ, hpaˍ taiˍ kaꞈ suhˍ hk'oˆ, hk'e k'o, kuiˬ hk'oˆ kaꞈ suhˍ maˍ paˆ e ve k'o, k'awˇ maˬ kaꞈ k'oˆ a le teˇ htaˇ. Hk'e k'o hk'e maw maw te htaˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ sha hpaꞈ laꞈ hpaꞈ htaˆ hpaˍ tuˬ ve, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ to nuˇ to shaˇ miˬguiˬ hk'oˆ, chi teˇ hk'e Canada mvuhˇ miˬ ngaˬ yaˇ paˍ chehˇ cawˬ k'o, oˇ cawˬ ve suhˆ cawˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha jawˇ dawˇ nyi g'a ve ceˇ k'oˆ yaꞈ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e te dawˇ nyi g'a ve naˉ. Hk'e k'o k'a muiˬ hkawˇ k'o hk'e, g'uiˬ yaˇ maˇ haˍ g'uiˬ-aw leh, sha yaˇ maˇ haˍ sha-aw leh, yawˇ maˇ te g'a ve maˇ cawˬ, yawˇ maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ, yawˇ laꞈ haˉ dawˇ nyi g'a ve, laꞈ haˉ te g'a ve k'o naˉ. Hk'e k'oˆ k'ai ve le, ceˇ peuˬ k'ai ma. Chi k'a muiˬ hkawˇ shiˉ paˉ awˬ nawˬ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve. Maˇ heˆ, chi teˇ hk'e nawˬ k'oˆ meuˬ ve. G'uiˬ tcuhˉ miˇ shehˉ mvuhˇ kaꞈ tcuhˉ te, g'uiˬ sha yaˇ mvuhˇ shehˉ miˇ kaꞈ tcuhˉ te yaˇ, g'uiˬ yaˇ uiˍ ve tcuhˉ mvuhˇ, g'uiˬ yaˇ zuhˆ ve hkui mvuhˇ shehˉ ceˇ k'oˆ ve, g'uiˬ yaˇ hpawˇ zuhꞈ yawˇ hpawˇ yawˇ uiˍ laˬ, sha yaˇ yawˇ hk'e yawˇ uiˍ laˬ k'oˆ ve naˉ. G'awˬ hpawˇ zuhꞈ g'awˬ hk'e za leh hpaˇ law ma law hk'e la nehˉ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.